Тахана последний звонок боху, и кестта дац. 11 шарахь доху школехь деша а деш, хӀокху учительш, директоро бохург деш, хӀокху коллектив юкъахь тарлуш, шегара хӀума а ца долуьйтуш, дика ученик ву аьлла, дика выпускник ву аьлла, дӀавоьдуш волуш, кӀант хуьлий, йоӀ хуьлий, цуьнан дена а, нанна а мел йоӀкӀам бу и. Юьртан йоӀкӀам бу и, районан йоӀкӀам бу и, республикан йоӀкӀам бу и. Дехар дара сан шуьга массаьрга, тахана и 11 класс яьккхина бевлларш дӀабахча школера, оцу шайн доьзалшка кхидӀа а дешийтар, кхарна тӀехь Ӏуьналла дар. Шуна оьшуш долчу хӀуманна тӀехь администраци района со коьртехь а волуш, валлахӀи, шун накъостий ма ду тхо.